Hal apa yang Abang pelajari sampai di Jakarta yang paling mengubah hidup lah? Sebenarnya untuk saat ini hidup pun belum berubah. Belum ada perubahan. Belum ada, ya? Masih bolok. Masih bolok. Dengke na mokmok, dengke sitiotio, na mandilatdilat i batu, jala na maringanan di mual tio. On pe tutu, asa anggiat mangasi Amanta na martua Debata tu hita saluhutna. Pinompar ni ompunta i, tarlumobi ma di hamu, raja ni amangboru nami dohot namboru nami. Asa mangasi antong Amanta na martua Debata, dilehon tu joloan on di hita angka pandaraman, suang songon i nang di angka hasangapon dohot di angka hagabeon. Pinompar ni parboruon nami on Sitijak. Di na ro hamu mangihuthon uduran ni tulangmuna, mandapothon bagas nami tu tano Sosor Buntu on. Asa anggiat ma marhitehon haroromuna sadari on, dapot hita na talului, jumpang hita na tajalahi. Mangasi ma Tuhan i, ditambai di hita hasehaton di daging, anggo siboto umur tonggo Tuhanta i, ba, dilean dapot na talului, jumpang na tajalahi. Jangan lupa ya, subscribe YouTube Raja Talang Talent. Oke. Bang. 100. Oke, guys. Di hami naeng tu jabu ni. Molo ate hu jabu ni ise do ito, Ma? Tulang Harianja. Tulang nami Harianja, hulahula ni bapa do, Ma? Hulahula ni bapak nami. Hulahula ni bapak. Hulahula ni ompung nami. Ima sian ompung boru nami. Boru Tijak. Jadi, molo di adat Batak na terhera biasa mangulahon songon on istilahna manomba hulahula. I do ate, Ma? Manomba hulahula. Ala songon dia to, na ala na tabuat namboruna songon i do. Ala iongkal hami holi ni, saring-saring ni namboru ni halak i. Jadi, ima ompung nami, na waktu i jadi ndang sompat dope ma tarsongon pasangaphon, jadi nuaeng ma hami ro pinompar ni namboruna on tu jabu ni halak i. Jadi kebetulan ala memang jabu ni tulang nami on pedalaman, ba, kebak sing. Age kareta pe hera so boi masuk. Ni, molo sian simpang dalan umum an, tarong ma 2 kilometer hu bagas, jadi memang butuh perjuangan. Jadi tung ndang boha pe dalan on, ba, sidalanan nama on alana suatu kewajiban do molo di adat Batak. Ingkon harus do berengon. Ingkon harus do berengon. Jabu ni tulang niba. Jabu ni tulang niba. Ima hulahula ni ompung niba. Hulahula ni ompung niba, hulahula niba di. Kebak ke ndang adong jabu sun yang karangan. Hol na songon herek nama i surra. On ma dalan on. On ma dalan on. Di kampung ini banyak durian. Alias dohot buntak-buntak. Jadi, molo yang mau kami jumpa ini tulang dari bapakku, marga Sitinjak. Harianja. Harianja. Oh, Harianja. Berarti tulang ni ise nama Harianja? Tulang ni bapa. Tulang ni ompungku Doli Harianja. Molo tulang ni bapakku Sitinjak. Tulangku boru Ambarita, ima nion. Kan? Jadi tarhera songon i do ruhut-ruhut ni paradaton di adat Batak. Coba tong, piga sundut hita huari annon, Ma? Piga sundut? Tolu sundut ma hami tong. Tu au dei, sampe tu au. Berarti ompung ni bapa ma kan? Ompung ni bapa berarti tulang ni ompungku. Tulang ni ompungku. Daong. Oh, i do, i do, i do. Dia boi ni bereng ma ni, baru dalan huson. Memang jarang do jolma mardalan huson. Nga turunan ni on nangkok hamu seni, baru baen bampak kereta huson. Ya, mulai ibaen tenggen, ipamate jolma i dalan on nang pala ibereng. Hah. Loja do ba. Jadi, on ma huta i. Di huta on berarti sada, dua, tolu, opat, lima. Nah, ini dok muna ni. Ompu Tompa on. Jadi molo harusan ni Ompu Pamoto, tonggo berarti dok mana tolu. Tolu ma hami. Hami do tong, alai hami masih pe tonga, songon dok ni anggi ni baon nangkaning. Ompu Raja Sori. Manganak sasada. Manganak sasada. Disahat tu toru, anak ni Ompu Buntu Parik. Anak ni Ompu Buntu Parik on dua. Ama ni Buntu Parik ma dohot Ompu Sinangga. Ama Tuan di Bahalli dohot Ompu Sinangga. Ama Tuan di Bahalli anakna tolu. Ompu Todun, Ompu Tompa, Ompu Niantua. Tu hami, Ompu Tompa ma tu hami. Jadi anak ni Ompu Tompa on dua. Ama Tompa, ima angka dahahang na i son on nuaeng. Ama Niapoan, au ma dohot ni on, dohot ni on angka anakkon. Boruna dua, ima nangkin na nidokkon i, si Tompa muli ma i tu Sinaga. Ni on ma angka pomparanna nangkin na i son i ma ni on. Ama Nieben i. Jadi muli ma muse namboru nami on, na tong do angka turi-turian ni na dua-dua na parjolo da na pada jelas. Panggoaranna na umpe dung ulaon na parpudi na pangolihon di huta i asa huboto na namboru nami muli tusi. Jadi songon i ma gambarna amang. Jadi sian Ama Tompa ma tong, Ompu Tompa ma tong na tu hamu. Ima na tu Pamoto. Olo. Tu Ama ni Pamoto. Tu Ama ni Pamoto. Namboru nami Ama ni Pamoto. Te molo Ompu Pamoto. Molo Ompu Pamoto, na sadaan nami ma hami na tolu songon na nidok ni anggingku nangkaning. Na uli, torop bage anakkon ni on. Jadi ima angka paribanmu molo disan, alai sian angka ompung Sibitonga na hamu ma. Jadi molo tulangmu isi sian siangkangan, ima ma ni Aslon na i Dolok Sampulu tong. Na mangalap boru Gultom. Sian ompung siangkangan ma on. Timbo-timbo. Kurus. Kurus. Ompu berhasil dibaen imana. Si Benauli on. Ima na si Benauli. Leng molo tung tusi pasahat hamu. Naung hami ma i. Ai au pe songon i do hudok namborungku. Tu amangborungku di panguluna. Molo adong ulaonmu amangboru dohot namboru, molo so boi hami hadir, tusi pasahat. Jadi i do na nangkin mangalusi sungkun-sungkun ni amangboru i, songon i ma sejarahna. I do umbahen na masa i, amangboru on tonggo tingki do, husalahon do amangboru na mandapothon amanguda pada na tinggal di bona pasogit. Nga matua amanguda on pe rupani ndang tutur sungkun-sungkunna tu angka pamoruon. Ise do sebenarna na dipatangko? Ima tingki na ulaon ni Sitinjak amangboru. Jadi songon i ma tingki gabe gumalembu i luluan i. Ima i. Jadi tingki si molo ba mingkirangkon tong. Gak ada waktu. Sada do hamu sidang. Olo. Sada do lah hamu. Tu ise ma unang laho hamu. Na rohak. Ai mangolu do besak tulang. Ai na manuaeng. Kun ni tulangta. Na amangboru Parjamila. Au, au. Au. Ndang pola sungkun. Ini masih hupaboa ma. Jadi hamu pe pinompar ni namboru nami. Apala i lului ho amang, pasigati ho. Mulai detik on pajongjong na di ho. Unang lamu marlipia. Molo didok namboru nami na i Pamoto, ama ni Pamoto, Sitinjak Parmonangan ini. Adong be hamu i huta? Ise be hamu na i huta? Sogot haduan. Molo barita nama baenonmuna tu angka pahompumuna, pinomparmuna mandok na sian Parmonangan hamu. I do manang na husungkun hamu na masa i na mamboan amangboru na sian huta. Boasa? Alai hamu mandok i ma na umuli ompung tulang ninna hamu. Ndang suda tangko angka na lengket na sinangkapanmuna. Ndang gabe ro ahu manundati naung idok si rohamu. Ndang. Alai ingot hamu, sejarah akan kembali ke awal. Molo didok hamu Sitinjak Parmonangan, patudu hamu ma sogot haduan, i dia do bagas sipat ni ompung. Asa adong turi-turihononmuna tu angka keluargamuna, pinomparmuna. Unang sai didok hamu sian Parmonangan, hape Tano Santoba pe sonang do uasanmuna. Jala ingot hamu da hata ni bapa. Ndang ahu mandok. Angka ompunta na parjolo i do. Molo tininggalhon huta, ndang adong be hakmu be. On ma poda ni angka na tua-tua. Asa unang sampe songon i sogot haduan. Ba nanggo apala tona laho sibaritahononmuna tu angka pinomparmuna sogot haduan. Ba porlu do parsadaanmuna, holan hutorop maribur ma gellengmuna sogot haduan i pangarahana. Holan barita hata na mandok Parmonangan. Molo sai patudu Parjamila. Molo sai patudu aha dohononmuna. Hata pe nangkaning songon i. Molo tininggalhon huta, unang dituntut huta i mende huta ni dia. I do poda ni hita Batak. Ndang na mandok i. Aku pe i angka jolma maninggalhon. Atoranna huta nian, huta ni sian do i. Alai dung tinggal huta. Godang ma muse angka persoalan. Asa unang songon i angka pinomparmuna sogot haduan angka amangboru Sitinjak. Mulai songon ari. Baen hamu pago-pagona, ingot-ingotna, asa adong dalanmuna tu parmonanganmuna. Nanggo apala holan mamereng bogas sipat ni ompung i. I do iba na didok angka na tua-tua, arga ni bona pasogit. Boasa angka na mate i nuaeng. Apala sian na mate taruhon tu samusuron na mate. Oh, songon on do i tulang. Oh, iya, oke. Molo songon taringot tu parhotaan tu kan, mulai kan, tu kan, dia ngopung tong do tawonna. Ya udah, Bang. Maksudna amangboru songon dia? Parhotaan i rupani antong na so boi hak ni antong, pinda pe sian rupani kan sada keluarga, tidak ada yang bermain. Anggo bagasan ni ompung iba rupani, rupani tano kan. Boi manang na i, boi di, la i ma sude i. Boi do i bogo. Mamereng kejujuran na angka na marhaha maranggi ma i amangboru. Manang na marnipi pe si Jamila manang na tengget pe i, ai molo ro adong udan ni angka bere on i Samosir. Coba sungkun do hatangku di Jamila i. Ai ba do, ompung nami siangkangan, ai na songon apala bona ni pote hami. Pe olo do amang dosen. Nama masuk ide. Alai ndang salah halak mangdukun. Ala sian on do pupuk, jala pupuk siangkangan. Pupuk sahali nanggo apala bingkas ni buat, buat sipatna i, konon tinggal. Patolhashon bani tu angka pinomparmuna na toho. Siparmonangan inna tutu. Hape tano muda nga apala na saon. Jadi gitu. Ai na marsarita do ibana. Nian ma. Asa tu piga hali ro ma. Las rohanami, ganda hami hamu sitangkasna dohot bagas ni tulang on dohot ompung on. I do hapalaronami, i do songon na on pe boan hami songon naeng songon lampe aba. Hera tanda ni las ni rohanami do manjumpangi hamu tu bagas ni on. Ompung tulang. Jadi mauliate ma tutu di hamu amangborunami. Na tangkas dipaboa hamu nangkin di angka di haroromuna angka las ni roha do. Jadi tong mangasi ma Amanta Debata di haroromuna on. Diboan nasida do pasahat hami tu hamu angka amangborunami namborunami. Asa hamu manghobasi. Marudul ma hamu. Pasahat hami ma tu hita da sada buka. I do. Pasahat hamu ma. I do da. Adong bukanta so lihat dope. Ima, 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 ima. Ia dongani ama ni uduta. Jadi parjolo dohononami gok mauliate tu Amanta Martua Debata. Lumobi ma nang di hamu tulang nami, tulang songon i ma dohot angka pariban nami borumu. Di ari na uli, di bulan na denggan, dipasangkot tu hatana dohot tulang, nantulang, ro hami pomparan ni bebere nami, barani hami raja nami mangalap hami balikkan hamu dohot panduhut hamu. Ala huboto hami do tonamuna i, pat ni raja, pat ni hora, anak ni raja do hamu angka tulang nami, jadi pahompu ni hamu. Di na marhitehon i raja nami, molo tung songon on pe na boi dapot di tangan nami, songon na mangkulingi hamu tulang nami dohot nantulang nami, songon i ma las ni roha ni badanmu raja nami, songon i ma pangidoan nami las ni roha ni partordionmu. Ndang ala ni tos ni roha nami raja nami, apala di bagasan ari na uli on ma ro hami pomparan ni bebere nami mandohot hamu angka ompung nami dohot angka tulang nami. Molo tung songon on pe tulang nantulang lapit di tangan nami, hot do hami di hatamuna mandokkon asa sititi ma sigompa, hodong na isi ni ruma. Tulang nantulang, asi ma roha ni Amanta Martua Debata, molo tung songon on pe martinangi ma Amanta Martua Debata, ditambai ma tu hita saluhut pasupasuna. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean. Hupasahat hami tudu-tudu sipanganon on, sahat saur ma hita olat ni tu panggabean. Diombosi hami pinompar ni ibebere nami. Mauliate. Sesuai dohot na tahatai. Patudu ma pinompar ni namborungki. Patudu ma hamu, ise ma pala pomparan ni amangboru nami siangkangan i ma. Pinompar ni amangboru nami siangkangan. Opat. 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 Jadi tarsongon on ma nian amangboru. Di amangboru nami, pomparan ni amangboru nami siangkangan. Si nomor dua. Ala mardongan do hamu angka boru. Sada ma tu hamu boru. Boru ni on amangboru nami on. Adong do angka ibebere nami da. Asa singkop. Ima popat. Sada ma tu anak, tulangkon. Jadi sada ma tu anakkon na. Anakkon na dia. Sude, ma sude. Oh, ma sude. Oh, ma sude. Ise ma siangkangan hamu anakkon na? Dia ma boru, amangboru. Boru. Yo, ma. Yo, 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 yo. Saya dia, om, angka bedanya amangboru nami on. Oh, do, sude da boru da. Ba, analis ke. Pasahat ma. Tu angka. Nga dia puan dia. Bere. Bere. Om, rap ma do, ibebere. Oh, on ma, on, on ma hami. On do hami. Ibebere ni. Hami, Bolbizak, non kena. Saya iboto. I do. Jongjong kita, jongjong kita semua. Torang na singkop, molo hurang dope adong dope. Nanga pasti. Hata on, hira-hira na singkop. Molo hira-hira, boi dope tambahan. Tiop, tiop sude. Tiop. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di punguanta. I pe tutu di hamu, raja ni amangboru nami, Sitinjak, rap dohot uduran, boru, bere dohot ibeberemuna amangboru. Di ari na uli di bulan na denggan on, di na ro hamu martonga ni bagas nami. Hami pe tong sian hulahulamuna, pomparan ni ompunta, i ma Ompu Tompa Sinangking. Terbuka do roha nami amangboru, di na patupahon, i ma songon dengke na mokmok, dengke sitiotio, na mandilatdilat i batu, jala na maringanan di mual tio. On pe tutu, asa anggiat mangasi Amanta na martua Debata tu hita saluhutna, pinompar ni ompunta i, tarlumobi ma di hamu, raja ni amangboru nami dohot namboru nami. Asa mangasi antong Amanta na martua Debata, dilehon tu joloan on di hita angka pandaraman, suang songon i nang di angka hasangapon dohot di angka hagabeon. Jadi, dohonon nami ma songon nidok ni hata ni situatua na mandokkon, asa tintin ma na tinopa, holong bahen las ni ruma. Tu songon on pe na boi tarpatupa hami sian raja ni hulahulamuna, mangasi ma antong Amanta na martua Debata, digohi ma di hita pasupasuna. Emma tutu. Asa dohonon ma muse songon nidok ni situatua, pasingkophon sahat ma solu, nilele tu bontean ni Tigaras. Leleng ma hita on mangolu, digomgom tondinta ma panggabean rap dohot parhorasan. Emma tutu. Horas. Horas ma da amangboru da. Salam tulang inna hamut. Marhusa bere ho i jo. Boru do ho i jo. Ama ni Eden, ni on na keke. Bere. Nga adong nangkin? Nga hulean nangkin. Hulahulamuna. Jadi ditontu sahali di hita na marhahamaranggi, suang songon i nang di hamu boru nami dohot angka bere ibebere nami. Nangkin di naung taruli hita di hata ni sipanganon naung pinaboan ni amangborunta. Tontu sahali hita parjolo mandok mauliate tu nasida. Jadi on pe, asa hupasahat hami parjolo tu hamu angka boru dohot bere. Hamu amangboru nami, namboru nami, nangkin na di angka rombongan. Jadi on pe tutu, di haroromuna on hami pe didapot hami do di bagasan las ni roha amangboru dohot hamu namboru. Jadi on pe nuaeng, ala on dope haroromuna. Dipatudu hamu, hamu pomparan ni namboru nami na ro sian tinggal di luat na dao ro hamu mandapothon hami. Tontu sahali angka holong ma i na masihaholongan di hita. Jala nangkin nga masiarearean hita amangboru dohot namboru nami. Tangkas ma i antong di joloan on di hami angka horong ni hulahulamu. Naung di hami angka kesilapan maradophon hamu angka gelleng nami. Jadi apala di tingki on, andorang so hudokhon hami hata mauliate tu hamu angka amangboru nami di hata ni angka siboaboanmu, i ma nangkin songon indahan na las rap dohot juhut na marsaudara. Adong sipatupaon nami amangboru songon Las ni rohanami. Las ni rohanami di haroromuna on. Molo tung na songon dia pe annon na hupatupa annon, las ma roha ni badanmu, las nang roha ni angka partondionmuna ate amangboru. Mangasi ma antong Amanta na martua Debata tu joloan on, sai di bagasan hasehaton hita, jala siganjang umur, jala sai dapotan angka parraga na lomak hita di bona pasogit, suang songon i nang di pangarantoan. Ate amangboru. Jadi, Aton dengke na mokmok dohot indahan na las na tu hami. Basa di jambai Tuhanta ma ida angka pangomoan. Songon i ma sahat ni hata sian hami. Olo, bang, olo, posai. Nangkaningan nunga didokkon tulangta mauliate tu hita ala sipanganon na tapasahat nasida. Ia do tuan di samu tulang. Baru nangkiningan atau kasida marangke sipanganon dengke na pasahatna tu hita. Mauliate. Marsitomuan ma amangboru. Jadi on pe nga didok amangboru na. Mel ma sude on, mel. I ma tutu amangboru nga dimulai on nangkin, dibuka ho masalah dengke na hupasahat hami. On pe sian dohononnami do tu hamu angka amangborunami, namborunami rap dohot angka rombongan. Tangkas nangkin na hupatupa hami tutu dengke simudurudur, dengke sitiotio tu hamuna amang pomparan ni amangborunami naung parjolo horas i. Jadi asi ma antong roha ni Amanta na martua Debata, ndang na ala ni toisnami amangboru, ndang na ala ni holitnami, memang tarsongon i dope na boi tarpatupa hami. Asa dohonon songon nidok ni situatua, asa tintin ma na tinopa, podong lais ni ruma. Tung songon i pe na boi hupatupa hami nangkin songon lompang mula pangangan amangboru, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Mauliate ma antong tadok tu Tuhanta. Manghirimhon hita, jala tong diajar-ajari, laho patomuan roha dohot na laho pasahathon roha. Saonari pe songon na mangalusi hata ni hamu ompung nami na tarsingot songon di boan nami nangkin. Pas songon na pinasahat ni hata lagi. Adong do hata ni nami tulang. Songon i pe na boi tarpatupa hami. Ro hami mardongan las ni roha mandapothon hamu tulang nami, ompung nami. Ba, sai Tuhanta ma antong na manggohi angka pasupasuna. Jadi, las ni roha nami tulang, ompung, manungkun hamu muse, nangkin na manangkasi. Diang do hami di haroro nami, tulang, ompung, nda holan ala ni balga ni roha nami do, ala tangkas jala huboto hami di hamu hulahula nami, jala huboto hami bagasmu, i do las ni roha nami na mantumpangi hamu. Ndang na ala ni angka sibahenon nami nian, ndang na gabe batuhon angka siadongon. Las roha nami, las roha ni angka tondi nami manjumpang jala dipatudu angka sahala ni ompung bahwasana apala na ingkon hamu topoton nami, i ma di hamu angka tulang dohot hulahula nami. Di siala ni las ni roha nami i, anggiat ma marhitehite i di joloan on tongtong ditumpahi Tuhan hita on ganup las ni roha dohot angka pangajarion na laho patureture angka partuturonta tu joloan on, asa lehet-lehet sude. Boi hita sonang so hariburibuan di angka na mangulahon angka siulaonta tu joloan on. Jadi molo sitangkas ni haroro nami tung, ba, anggo sian hami do na tongtong na mauas sian angka hata pasupasu i do sian hamu hulahula i. Didok roha nami nian, asa sai tongtong ma mehon hamu angka na denggan i, asa pe tong tu angka roha dohot simanjujung nami laho mangulahon angka ulaon nami tu joloan on. Jala dohot tamiangna i, asa tongtong lehet na hu dia pe hami laho mangalangka, tongtong diramoti angka Tuhan, Tuhan i hami hu dia pe mangalangka. Songon i ma sahat ni hata, mauliate. Gabe ma jala horas di hamu tulang nami dohot angka nantulang nami saluhutna. Raja nami, Ompung Doli, di taon-taon na salpu, hupahehe hami ompung nami, i ma ibeberemuna. Nunga be tung singkop raja nami, hupasingkop hami, i ma ibeberemu, i ma apala ompung nami. Di na marhitehon i, ala huboto hami do sian pomparan ni ibeberemu, ibeberemi, molo hamu hulahula nami, tulang nami Harianja, tarida do songon hata ni ompunta na jumolo tubu na mandok ompak ni gaja tu ompak ni hora. Raja nami, Ompung Doli, barani hami pahehehon ompung nami. Molo tu hurang pe hami, anak ni raja do hamu jala pahompu ni na mora. Di na marhitehon i tulang Harianja, molo tung pe mangkurangi di taon-taon na salpu pangalangka nami ro mangadophon hamu tulang nami Harianja, huboto hami hahurangan nami, huboto hami apala tangkas. Ala boha ma baenon raja nami, tulang dohot hamu di angka nantulangku. Nunga songon i ho sai. Alai molo tung pe apala di bagasan tingki on hami tulang nantulang ro marsomba tu hamu, asi ma roha ni Tuhan. Martangiang ma hamu tulang di tonga ni bagasmu. Anggiat hami saluhut pomparan ni ibeberemi, jadi Debata hahipason ni angka pambahenon nami. Suang songon i ma dohot bagian dohot angka torang i. Kira lumobi dohot sada ni roha. Di hami angka pomparan ni ibeberemi. Nangkaning nunga tung tangkas disungkun tulang nami, tulang nami di haroro nami, raja nami, mauliate ma di Tuhanta. Ala hipas do hami saluhut pomparan ni ibeberemi. Na manjalo pasupasu ma hami, raja nami, tu sian Amanta Martua Debata marhitehitehon sian hamu tulang nami Harianja dohot nantulang nami. I do raja nami sitangkasna di haroro nami apala di bagasan. Sidok boti hami tulang. Pinompar ni parboruon nami on Sitijang, di na ro hamu mangihuthon uduran ni tulangmuna mandapothon bagas nami tu tano Sosor Buntu on. Asa anggiat ma marhitehon haroromuna sadari on, dapot hita na talului, jumpang hita na tajalahi. Mangasi ma Tuhan i, ditambai di hita hasehaton di daging, anggo siboto umur tonggo Tuhanta i, ba dilean dapot na talului, jumpang na tajalahi. Dison ulos na ganjang, sitorop rambu. Songon na hudok nangkaningan i, unang nilai ni ulos on dibereng hamu ibebere nami, hamu pahompu nami. Holong nami ma na pasahathon tangiang tu Tuhanta i. Asa anggiat marparbue tangiang nami laho jaloonmuna. Songon na tadok nangkaningan i, dapot na niluluan, jumpang na nijalahan. Dohonon nami ma songon dok ni ompunta na parjolo i. Asa sahat solu nilele hu bontean, hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu on. Digomgomhon hita ma. Ima tutu. Jadi songon i ma di hita, di horas i. Pir ma tondimuna, pir tondinta saluhutna, gomgom hita angka na uli na sian Tuhan. Horas, horas, horas. Yo, satu tinggal kamu. Kamu masih lo. Kamu masih lo. Tinggal kamu. Nama tinggal. Pinang paduban ni dahahang on, naung sahali manjalo do hita sude pomparan ni ompunta da. Jadi, ima tulang, ompung, songon pe na pasahat hami songon na tulang, las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi. Songon na tong ma buakhon. Songon i ma pangidoan nami sahat ni hata nami. Na ulaonta sadari on namborungku, amangborungku na uli lagu. Iya. Parhorasan dohot panggabean. Songon i ma sian hami tulangmuna, hulahulamuna Harianja na sian Hutagora Sosorbuku. Jadi horas. Mauliate. Jadi,